Ay, meron pa daw. Nakita ko, tita. Kay Papa yan. Lukat kayo maten. Yan eh, bukas kayo gift ni ate. Yan eh, bukas kayo gift ni ate. Ayun yung sayo, oh. Oh. Ako ay wala akong gift. Wala po. Ayun nga, daya nila daw. Wow. Daya. Si Pasaway. Maraming gift, si Pasaway. Basta, Marami ah. ba't wala akong gift? Ikaw lang. Wow. Kasi ate. Ah. Loko. May laman ba? Wow. Wow. Uy, shoes ko yan. Oh, thank you ka kay Tita Rhea. Be, thank you kay Tita Rhea. Thank you kay mama mo. Thank you ka kay mama mo. Yani. Wow. Yani. Thank you ka kay mama mo. Yani. Thank you. Kadam. O, kanta na lang kayo. Thank you, thank you. Ang mabait ninyo. Kay what yan? Ano to? Kay Kambal. Wow. Suot nyo na, Garod. Suot nyo na. Kay Ate Riza eh. Hindi daw yan kasama. Kaya mo yan. Tatak pa yan, apo. Tignan nyo yung gift ni ate. Bukas mo na yung gift mo, ah. Tignan mo yan. Gift yan tayo ni Tito Gio daw, sabi ni Tita Rhea. Gift daw ni Tito Gio na. Yung, yung bubuksan ni Kisha. Tulong kita, oh. Yan. Bukas mo na. Lalita, igilit natin. Uy, galing. Ganda na rin. Hindi na. No kayang bag mo. Ay, Be. no kayang gift mo. Makasurong. Hindi na. Kita taklibich mo, be. Wow! Yung Giso. pa nakikita. Nagpo-post siya sa camera. Kay Ate. Wow! May bag si ate. Patingin daw yung bag mo, be. Thank you, kanam, be. Thank you, kagarod dito. Thank you, kanam. Thank you ka na, ah. Ooh, frozen. Thank you ka naman, ah. Thank you. Thank you, kanam. Thank you. Mwah, mwah. Thank you. Ikaw naman. Hindi ko alam. Andyan kanina eh.